Je sais pas, en fait, logiquement, tu sais que ça n'a jamais été prouvé scientifiquement. Mais ok, d'où ça vient? Enfin, pourquoi ça fait un réflexe comme ça? Et j'ai plus le ok. Ah, c'est encore toutes les 10 secondes, cette pute. Ah, vas-y, le veille de ma mère, ça me casse les couilles. Quoi? Attends, peut-être que si je t'embrasse, je plus le ok. Oh, si j'embrasse Chanel, attends. Attends. Oh.